tá sé te. Múinteoir Molly, agus an Lá Spóirt, agus tá an spórtaching inniu. Tá sé teagar. Tarm! Múinteoir Molly agus an Lá Spóirt. Múinteoir Molly an sin, agus coran mór ina lábheici. A fech, cínín beag. Neada cad a hála ar an Lá Spóirt seo. Múinteoir Molly agus an Lá Spóirt le Henning. Maisitheoir ag Paula Martyr, agus ag Cló Mhaigh Eo a dailsigh. Bhí an Lá Spóirt tagtha ar deire. Málaí móra do rás na málaí as an Múinteoir Molly. Uibhecha do rás na nuibhecha agus na spúnóg. Téad don lí na dhéirí. Cad eile chaithigh mé ghlach a lom. Dúis don bhréig éadach is fearr. Fecharí sí lán mála mór ar gúla na bháin. Rulle a rud éigen faoin lámh eile. Fadóg. So sé gé bosca mór líródaí a ghlach amach freisin. Na páistí teachtasteach. Buchan ó chalín gléasta mar madra. Bhí na páistí gléasta ina gcultacha. Bhí cuma an difriúil ar gach duine acu. Bhí sé go hiantach iad eicáil. An fear grín, an chailleach, tíog, an fear spás, agus an ulféist chóir dúil. Fechorthú, siad go léir gléasta chó difriúil. Is tusa an búteoir an dromedár beag. As an Múinteoir Molly. Chu an dromedár beag chun tosaí agus lean na páistí eile é. Boom, boom, boom a bhfuil jamal. Tháinig siad chomh fada leis an bórc mhór, rangan í ranga do réir sreatha. Chugar an chailleach na focail chríochta. Bhí an tíog ag leproch. Bhí an ulféist ag dása. Bhí an fear spás ag tarraingt a chud cos, agus bhí an charb grín ag prabernach. Frab sé. Lína mór na páistí go léir an scoil agus múinteoir eile. Fech. Amach, nó. Sin an dromedár. Amach an tosaigh dul boom, boom, boom nach bhfuil. Amach as a chulla gheal. Amach as na bhúta sí móra. Amach as a hata aisteach. Ric go gasta ar sa léamh. Léamh go háard ar sa Múinteoir Molly. Fech ar seo. Léamh Múinteoir Molly thar an grán scuibe. Fecharí. Bíonn cailleach. Tháinig sceart amach ón galara. Bhí na rásaí in iad tosnú. Gach duine ar an léine ach le Maisitheoir seán. A bhus an seo ar sa Múinteoir cáit. Sa tró seo a sceart Maisitheoir chiarán. Fecharú, sí go léir réile ré as na Múinteoirí á agrú. An sin tháinig an léamh ard. Fechar sí treis léamh chóthart sin nach feicteach a cosa. An léamh ada, fech, sí treis dul teacht chó fada sin, agus tarraingt na téide, fechar ag tarraingt chó cruúis sin. Bhí rás téad léimní, fech, sí rihin sin. Rás na mar a rothí, fecharú. Agus rás na málaí ann, sin sa bhála, is ag prabernach. Bhí na páistí ag déanamh taláin agus bhí cluiche líróide ann freisin. An taláin stigin sin. Agus an líróid. Go hiantach! Doscail sé se bosca balún. Déalaigh siad sús in air. Sús, nach deas atá orthú. Ach, cad a chonig Múinteoir Molly. Tá sé breanú bórtha. Neada cad a bhaca sí. Breanú anna bhórtha nach bhfuil. Léamh
léamh. Bhí Donal, cinnín beag na scoile ag prabarnach leis an gosán. Níor thug Máiste Seán faoi dear é. Dár ag sé an bhratach. Rás na nimhacha agus na spúnóg a léis sé. A héan. A dó. A stad! As gar Múinteoir Molly. Fecha, sa most bhealach. A le héad de chalán. Fai graim Ghónal ach le Máiste Seán. Ri páistí chun tosaigh. Ri páistí gúil. Trop. Hit na hofacha ón na spúnóga. Chláunig siad an bhéir. Detal si tríd an air. Ceann tite ar an bhéir. Gus na cín eile fós san air. Agus Donal a ré. Agus fúil bheag amháin Múinteoir Molly. Hill praseach bhog bhuí síos le na haig. Sain gus isteach na grúig agus sin síos ar a haig mar sin. Ó seafáid ar sa Múinteoir Molly. Rinne botún mór ní raibh an óh sin grúbhrúte ar chorar be. Agus glána féin an sin. A fér, tá Donal le cínis. Tháinig sceart eile amach ón galara. A bhút teoirí tacaíocht bord na núisina lebar dul has na Múinteoirí agus na tuismitheoirí thart. Thug Múinteoir Molly agus Donal na dúisin amach. Jamal, Róisín hé, Liam O'Brien. Múinteoir Molly tú chun jazz dó. Na dúis na gléir eile fech, fáchan sin ar an mórd. Hín duine ag an camera ina dro. Níor Donal sásta go meach a green graf tóca. Léamh sé go háird. Mach as lámh Molly. As lámh a Múinteoir Molly agus díoch an os ar bhórd na núisina. Prob! Ní sé núsin sin. Agus níor sé chríoch na gearfex, well, níor bhriseach de hit an bord as a chéile. Síos le Máiste Seán ar a glúna. While ag Múinteoir Cáit agus Máiste Ciarán na dúisina. Bhí cuma an gran for orthu. Bheith orthu, síad ag bailú gachar. Bheith an bóín dé a thró na Múinteoir an sin. Agus na páistí go léir go síad an gáire. A Ghónal ar sa Múinteoir Molly. Seo blá beag ditse. As an léamh is íontí a bhí agin inniu. Blá beag. Cédáid. Bín Lá Spóirt.Anois Molly, súil an gatha an tiileh, agus tá snú, si bheith cá go luath, chéad leabhar eile, slán agah.